Der Fine R.I.P. Adventskalender. Türchen 22. So, der Philipp is letscht zu mer kumme un hat gemeint: „Sag mol, was sin die drei kürzeste Bücher, die's uff der Welt gibt?“ Also ganz einfach: saarländische Witzebuch, zweitens hessische Kochbuch un drittens e Badenser Heldetatebuch. Das war's. In diesem Sinne, kaaft eich e schänes Duppeglas. Viel gibt's nimmi davun. Schäne Weihnachte. Danke. Was ist denn? Was eine schwere So. Und der Preis für die beste Performance. Monchi El Pesci. Wisst ihr was? Scheiß auf den Witz. Erzählt euch doch selber ein paar Witze.